саат 1 болды. Сіздерді 3 кешкен күтемін. Келмесеңіз өзіңізден болу. Ойнап кетемін. Жақсы, 3000 таптың. Мен де 3000 таптым. Ал сен не? 1000 сом таптың. Жетпейді ғой? Бұл танысаң көрсе, ұялып жақсым қала береді. Білесің бе? Бизнес дегенде ұялма керек. Яқшы, ендігі тапқан клиентті саған береміз. Қалай, басылайық па? Дастан, қаяққа? Азмас бизнес деп айтпасам, орыс тіліне жетпей қалды. Бүгінше несиеге үйретіп тұрасың ба? Несиеге? Бұл бизнес деген. Бизнестен несие болмайды. Балалар, сабақтан кейін А-кластың балаларымен жүгірудан жарыс болады. Бүгін бе? Егер ұтсақ, олар біздің кластың терекелерін пұтап, гүлдерін суғарады. Ал егер ұтылып қалсақ, біздер сөйтеміз. Қане, ұтамыз ба? Ұтамыз ба? Қызлар, балалар, бәріңіз исламға болсасы, яқшы ма? Ислам абырай төкпе. Терекілер жақсаптан, яқшы ма? Өзім тексеремен. Яқшы, істейміз. Бірақ ертең қайттан жарысамыз, яқшы ма? Қайтадан ба? Жарыста реванш деген болады.
Ертең қайтадан жүгірамыз. Kim juguradi? Рахим жүгіреді. Тыныш! Мен бір нәрсе ойлап қойдым. Міне, мынаның ішінде 10 дана мұз қаймақ бар. Ұшыны финишке қоямыз. Кім бұрын барса, сол алады. Қане, кет! Қане, тезірек тұр! Ей, мұз қаймақлардың бәрін анау ап қоятын болды ғой. Bugün düşüyor mu? Ha? Ne maksat beketini aytmadı mı? Ya? Yaxşı, болады. Qo'shilib keldik. Qo'y, men ketib ketib ketmesem bo'lmaydi. Ata, baza olib bilse olmaymizmi? O bilishimni qo'yib turib olaman. O bilan qo'shqarda olmay qolsa ko'rib qo'yaman. Apa, qo'shqarib degan qanday odam? Atamni boya qilyapman, yo'q qilyapman, so'radim. Tushliga keladi qo'shqar. Hozir kontrolga tushirib jiberaman. Qalbaylar qorada qo'shqar so'yaversin. Qizig'i aytib tasma jasab bejasiz, yaxshimi? Yaxshi. Şakaşa böyle bulsun. Ata, men qo'shqarib degan odamni ko'rayapman. Vay balam, işi kızgan bala gelsen. O adamlar qo'shqartla kaçıp tutarmaz yüzü. Ağa be, basıp bulatırım bana da basıp. Kavarınızı baş çıkar. Qo'shqarib getir. Adilbay. Sen dügürüktün belki taptaza qilib qo'yakshman. O qo'shqarib dügürüktün bir ayvo-jayvoni chiqib atgan ko'rsa, men kelib to'pon taqat, to'pon. Qashqa tozalab o'tirman ağa. Qarorab keldimi? Undaman ağa. Qo'shqarib qurilish ko'rdi aniq. Qurilishda qanchaga жұмыс bo'lsin. Ağa, kranchimiz og'ir qolib, жұмыс to'xtab qoldi. Жұмыстың bari kranмен байланысы болған so'ng. Sen kelleysizmi o'zi? O qo'shqarib жұмысын to'xtab turgan ko'rsa, men tirli yeydi qo'y. Qani kranchini tap. Gövdesinde joni bo'lsa, жұмыста bo'lsin. Hadi qo'y. Nabla uyga bak. Yaxshi. Hey, ağa, qo'shqarib degan qanday odam? Hey, balam, men nesini so'raysan? Sol keladi deb qo'y, hammamiz qirilib atamiz. Yur ketdik. Yadır. Bakma, ana var. Yur, ne kadar ettik. Не қылып тұрсаң, ұят болады ғой. Не қашық? Qo'shqarib degan qaysisi? Ана, қол жуып атқаны ғой. Hey! Qo'shqarib degan senmi? Ova balam. He, nega so'rading? Senni Baybek senmi? O niyat balam. Voy, unda nega bizning otam sendan qo'rqadi? Ay, saat necha bo'lib qoldi? Bir bo'lay deb tur. Ojaz Sapargul opaga aytib berdingiz? Aytdim, hozir keladi. Qizlar, meni izledingizmi? Allah, Ayza balasini жатқызған ekan, so'g'an o'ng barar. Hav, vay bu. Men pulab chiqqan yo'q edim-ku. Yerdan qarab qo'yaqda. Yo'q, bo'lmaydi. Telefondan aytib qo'ydik-ku. Endi nima qilaman? Gulnaz, pulim bo'lsa berib turish. Pulim bor edi. Shuni Gulzabiraga berib qo'ya qo'ydim. Unda o'zlaring saqlab qayta qo'yingda. Men keyin kirib chiqarman. Apa qo'ysa, men balasini qo'ldan ushlata qo'ying. Suyga qo'yish. Ko'rsatgan qamay yuraverib, kim elestiribdi? Pul bo'lsa ertaga Ayzdan o'zini yap beramiz. Yurib tez Yaxshi, men yurib qo'yaman. Men boshqa жұмыстарымда.
mı?